Samuel nihna a lian 2. Judah kumpi-in David kikoih. Hih hun khit ciangin David in Topa thu dong a, Judah khuapi khat peuhpeuh ah ka paito ding hiam a ci hi. Topa in ama kiangah paito in a ci hi. David in koi penah paito ding ka hi hiam a ci hi. Amah in Hebron ah a ci hi. Tua ahih ciangin tua lai-ah David paito a, ama zi nihte, Jezreel khuami Ahinoam le Karmel khuami Nabal zi meigongnu Abigail zong a pai uh hi. David in amah tawh a om a mite, mi khempeuh a innkuanpih ciat tawh paipih to a, Hebron khua-ah amaute a teng uh hi. Tua ciangin Judah mite hong pai-in amaute in tua lai munah Judah kumpi dingin David sathau a nilh uh hi. Amaute in David kiangah, Saul a vuite pen Jabesh Gilead mite hi, ci-in a gen uh ciangin, Jabesh Gilead mite kiangah David in kamtaite sawlin, amaute kiangah, Note in na topa uh Saul tungah thumaanna lakin amah vui na hih manun Topa in note thupha hong pia ta hen. Tu-in Topa in itna kip le thumaanna note tungah hong lak ta hen. Note hih bangin gamta na hih manun note tungah thuhoih kong bawl ding hi. Tua ahih ciangin tu-in note kithakhauhsakin hang un. Bang hang hiam cihleh na topa uh Saul si a, Judah mite in amau tungah kumpi in kei sathau hong nilh khin uh hi, a ci hi. David in Saul innkuante do. Tu-in Ner tapa Abner, Saul galkap mangpa in Saul tapa Ishbosheth la-in Mahanaim ah paipih hi. Amah in Gilead, Asher, Jezreel, Ephraim, Benjamin le Israel khempeuh tungah kumpi in amah bawl hi. Israelte tungah uk dingin a kipatin Saul tapa Ishbosheth kum 40 pha a, amah in kum 2 sung uk hi. Ahi hangin Judah minamte in David nungzui uh hi. Judah minamte tungah kumpi in Hebron ah David kum 7 le kha 6 sung a om hi. Ner tapa Abner le Saul tapa Ishbosheth nasemte Mahanaim panin Gibeon ah paikhia uh hi. Zeruiah tapa Joab le David nasemte paikhia in Gibeon bual ah amaute dawntuah uh hi. Amaute bual langkhat ah, a dang khatte a bual langkhat ah tu uh hi. Tua ciangin Abner in Joab kiangah, tangvalte dingsak in, eite mai-ah kimawlsak ni, a ci hi. Joab in amaute dingsak in, a ci hi. Tua ciangin amaute dingin galkah uh a, Benjamin le Saul tapa Ishbosheth adingin 12 le David nasemte zong 12 mah ahi hi. Tua ciangin a lang ciat uh lutang lenin a namsau tawh a langpa dawt ciat uh hi. Tua ahih ciangin amaute tukkhawm uh hi. Tua ahih manin Gibeon ah a om tua mun pen Helkath Hazzurim kici hi. Tua ni-in gal kidona nasia mahmah a, Abner le Israel mite, David nasemte in zo uh hi. Zeruiah tapa thumte, Joab, Abishai le Asahel tua lai-ah om uh hi. Asahel pen Syria sakhi le bangin a khe manlang hi. Asahel in Abner delh a, amah a delh laitakin Abner a zuihna ah pial het loin delh paisuak hi. Tua ciangin Abner in a nung enin, Asahel aw, nang na hi hiam? a ci hi. Amah in dawngin, Keimah ka hi hi, a ci hi. Abner in ama kiangah, Na taklamah ahi a, na veilamah ahi zongin kihei inla, tangvalte khatpeuh manin a na sut in, a ci hi. Ahi hangin amah a zuihna panin Asahel pial lo hi. Tua ciangin Abner in Asahel kiangah, Keima zuihna panin pial in, bang hangin nang lei-ah hong vatgawp ding ka hi hiam? Nang hong vatgawp leng na sanggampa Joab mai-ah ka maitang bangci lak ding ka hi hiam? a ci kik hi. Ahi hangin amah lam pial nuam lo hi. Tua ahih ciangin Abner in a teipi tong lamin a gilkhawh a, a nungah a teipi lengsuak hi. Tua ciangin amah tukin tua phualah a si hi. Asahel tukin a sihna munah a pai mi khempeuh tang loin a ding uh hi. Ahi hangin Joab le Abishai in Abner delh ding kipan uh hi. Ni a tum laitakin Gibeon gamlak paina lampi a om Giah mai-ah a kikhung Ammah mual a tung uh hi. Tua ciangin Abner a pawlpih Benjamin-te kikaikhawm uh a, amaute pawlkhat suakin mualdawn khatah a pang uh hi. Tua ciangin Abner in Joab samin, "Mi hih bangin kithah lai ding ahi hiam? A tawpna ah a haksat zawk nading thei lo na hi hiam? A sanggamte uh a delhna panin na mite a kihei nadingin na thupiak ding bangtan sawt lai ding ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Joab in, "Pasian a nungta ahih mah bangin hong pau lo hi lecin, a sanggamte uh a delhna panin zingsang mateng mite khawl lo taktak ding uh hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Joab in pengkul tum hi. Mi khempeuh khawl a, Israel-te delh nawn loin amaute in do nawn lo uh hi. Tua ciangin Abner le a mite Arabah kantanin tua zan tawntung pai uh hi. Amaute in Jordan kantan uh a, sun masung teng pai-in Mahanaim tung uh hi. Abner a delhna panin Joab ciah kik hi. Amah in mi khempeuh a kaihkhop khit ciangin Asahel sim loin David nasemte mi 99 kisam hi. Ahi hangin David nasemte in Abner a ahi Benjamin-te mihing 360 that uh hi. Tua ciangin amaute in Asahel la-in Bethlehem ah a om ama pa hanah a vui uh hi. Tua ciangin Joab le a mite zan tawntung pai uh a, Hebron ah khua a vak hi.